Hi guys, jotono sari kaham hai hai lamsogo norokno ani YouTube channel o. Tini khe ang Nansani yango sokbaijak, tamni bagwi hinkhe khe khwna Khumulwngo thangnani bagwi. Khumulwngo thana hinwi ya phaimani ang bo tabukni simi thangna thangna hinwi tongmani Khumulwngo, samung nangwi no thana hinwi phaimani hinkhe jora manya wngwi tei nogo bo kisa rangni problem wngwi phaimanya thangmaya omo hinwi tongo hinkhe abono tini hinkhe phaikha phungo phaimani hinkhe nogo khe borok kwrwi mami khe habo thango mama khe dukano thango dai khe bazaro thango hinkhe. Khwna hinkhe chwng Khumulwngo thangnai hinwi tongo moi bai, tamo bai hinkhe bara nainani bagwi hinkhe abono chwng khwna bara nainai. Hinkhe ang tini ma phaikha kosom mosom khe tamo bai hinkhe lumjak twi ma phaikha ani mokol o ang hai tongkha. Hinkhe lumjak twi ma phaikha kongrai bokhorok samani kaska yokmani aswkno jala. Wngwi tongo hinkhe haisukma rok ma thakya kongraini bagwi aswkno haisugo hinkhe chwrai bwsarok hai kwtwi lompi lompi khe hinkhe abono tabuk norok ano hwnwi tongna buini para thangwi simi vlog rok khaio bai khaio hinwi abo haiya ang nogo hinkhe vlog khainani jora manya tamni bagwi hinkhe. Chwrai bwsa bo daran bwsa, ani daran bwsa no ta, hinkhe bono bo manai kisa, hinkhe nokrok bo kisa misa haino samung rok kisa misa khaijak rogo, hinkhe chwrai bwsa naio hinkhe vlog khainani time manya wngwi thango. Hinkhe taisa satung pura pura bondo nainai samung da khainai, vlog da khainai wngwi thango, hinkhe jora manya wngwi thango omo hai rokno, hinkhe taisa chini nogo jotono jani potisa kaham khainani hinwi nokho bai khe chwng bachai bai khe hinwi si nogo, hinkhe tei kwkhwi khe dui school o thango, hinkhe chwrai bwsa manai ang khe, hinkhe kwkhwi bo school thangya swkang rok khe hai nai tongo. Hinkhe bachai samung khaina phuru khe ang chwrai bwsa manai omo hai khe, hinkhe haiphano ang bo kisa misa samung khaijak rwo nok rogo. Bachaino a samung kisa no joni misa misa haino joni kisa misa bagwi khaio ta. Hinkhe ama bo haba rok nokhorwi tongkha tabuk phano, hinkhe aboni bagwi khai manya. Sabo sini do mai tang baikha buino sutai sui tongo ta, hinkhe buino sutai sunani tei salsa tongkho, maijani bini amano hinkhe bo khe tei salsani bagwi sui paigwna hinwi thap nokhorwi tongo, hinkhe ang khe khwna bara nainani bagwi mama soro phaijak. Satung bo tungmani mar wngtongkha. Hai satung chang chang chwng chwng bai yang rogo. Hinkhe ang tabuk twi chuknai luma bo mar wngsuka bari suka bori chaui se kisa kisa hamsio phunga mama no call khai se mama bori twi se chaui se hamai se hinkhe tabuk hinkhe twi rok tuknai mokol rok mar wngtongbai kha yang. Tak twi chuknai twi chuknai norok malai philai norok naichomnai bono se sak. Mamini gulap barna hinwi no barkha, askini barkha, kobaksa hinkhe bubar barwi jorai kwrai thangbaikha iko. Khum kwbangma kaijak tongo bini no. Tam tam bini bo tongo yang bo kaijak. Khe koyang rok bo tongo, iko yang rok bo tongo, nono ang gana thai phunukgwno. Iko oro bo gulap khe kaisa kainwi barjak no, haiphano oro kaisa barthaya hai. Tambai hinkhe barjak tongmani obo hinkhe bubar okoi thangkha ta. Tamni sanai tabuk. Jori je thangbaikha tamni sanai barwi kwlai thangbaikha babar chaui. Oro tongkhum ei ako dragon fruit duita jaga buphang kainwi kaisa ko. Iko dragon fruit. Wata bahar da hinmo khai iko kormola lang tongkha. Koi pholomo gosi aswk khe buthar sinai hinwi. Bono sokomorna hinwi khaima se thangwi phaijak bai iko, o thangwi se aswk tus thai iko, omo kolpra aswk jat kaham. Iko omo rok ui aro bo kwbangma thai tongkha iko. Iko kwbangma thai tongkha oro bo. Hinkhe iko oro khe bubar barmani jaga iko. Kwnwi abo kento ba norok nugwi kaisa kwnwi hin tongna buphang, kaisa se kaisa bono kwnwi khe iko bedek rwui thango ta. Omo khe lebu buphang rok tongo yang kwbangma manwi kaijak. Khe ang tabuk twi tukusinai. Guys, tabuk khe ang twi rok twi paikha iko bokhorok sui. Lumani bari suka bokhorok sao hinwi ne kisa putra thanda no hinwi ne bokhorok sui tongmani. Haiphano kongra jai chicken barijak hwnkhe bokhorok to thanda thanda bagwi suiya kha hwnkhe ba bokhorok sui tukui mani bagwi kongra bari abo bo saimanya kho. Bahaijak no tere bari no horogo. Khe tobo sunya gana thanda khe ang tabuk ri rok kisa rok phano naichom tong nang phunuknani. So guys, jotono sari kaham. Tabuk hwnkhe ri rok thebwi, ri rok baikha, hwnkhe tabuk hwnkhe kisa rest khaiwi tongnai, lama bari ma hing tongkha. Hwnkhe tini bagwi video aswk wng sinai. Next vlog o malai tongo norok bai. Tini bagwi aswk wng sinai, tata.